Hallo aula, woo jeit et? Morjes. Soo, wie sent nu bie Dach, Wäakj 10, en daut Buak 50 Doag Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen. Oppgow fa de Fru. Woo jeit dise Oppgow fa junt aula Frues? Haft et aul jeholpen fa die selfst, waut du doa Dinja mea hast kunt lieren un aundasch hast kunt nenkjikjen? Soo, Dach, Wäakj 10. Om fa Gott to läwen un siene Macht omoarmen. See storf to sikj selfst, om fa däm Kjennich to läwen, un däm Jeist no to waundlen un nich daut Fleesch no. Zielpunkt fa de Wäakj. Vondoag, dise Wäakj, doo die besennen aun, waut daut meent, om to die selfst to stoawen un fa däm Kjennich to läwen. Däm Jeist no waundlen leewa aus daut Fleesch, meent die gaunz äwajäwen to Gott, am to vetruen derch de Säajens un de Proowen em Läwen. See storf to sikj selfst, soo daut see woarhauftich fa däm Kjennich läwen kunn. Waundlen en däm Heiljen Jeist leewa aus de Velangungen von daut Fleesch nofoljen. Galata 5, Varsch 16 un 25. Dit saj ekj dan: Waundelt en däm Jeist, un jie woaren nich de Losten von daut Fleesch erfellen. Wan wie en däm Jeist läwen, lot ons uk en däm Jeist waundlen. Dankboakjeit es wichtich en jiede Jeläajenheit, Schwierichkjeit un Säajens en dien Läwen, om auntofangen, waut diene Seel de woarhauftje Fräd brinjt. Wan du aunfangst, dien Läwen soo to seenen, aus äwastreemend met Gott siene Vesorjen, daut Jetrakj om daut to fellen, met waut die wieda von Gott ritt, woat veschwinjen. Krakjt soo aus physische Exercise diene Muskjlen stoakja moakt met de Tiet, jefeelsmässje un jeistliche Krauft wausst derch de entrajchte Proowen. Wäa die nich fa de Schwierichkjeiten un doo nich de schwoare Tieden auffeiten. Leewa doo dee äwastonen. Meamols woat Gott nich de schwoare Tieden opphäwen von onsen Stich wäajen, dee doonen eenem derchsäwen, ons to formen un daut wie dolla soo aus Jesus woaren. Doo de Momenten omoarmen un jäw die gaunz äwa to däm Harn. Hee woat die besaten met de Krauft, dee fält toom äwakomen un verwoats to komen. Schreftstäden fa dise Wäakj. 1. Samuel 15, 23. Wäajen Jäajenstaunt es aus de Sind von Haksarie, un Ieejenkoppkjeit es aus Beeset un Aufjettarie. Psalm 46, Varsch 10 un 11. Sie stell un erkjan, daut ekj Gott sie. Ekj woa oppjehowen sennen mank de Heiden. Ekj woa oppjehowen sennen en de Welt. De Har von Ieejendeemasch es met ons. De Gott von Jakob es onse Schutzstäd. Hebräa 12, 1 bat 2. Doawäajen seenen wie sent uk omjefot met soone groote Wolkj von Zeijen, lot ons aule Wicht to Sied lajen un de Sind, waut soo leicht ons bedrinjen deit, un lot ons met Jeduld de Reis ranen, waut ver ons jesat es, kjikjen no Jesus, de Schriewa un Vollbrinja von onsem Gloowen, wäa fa de Freid, waut ver am jesat wia, dän Kjriez uthoolen deed, veacht de Schaund un es doljesat bie de rajchte Haunt von Gott sien Troon. 1. Petrus 2, Varsch 9 bat 11. Oba jie sent ne utjewälde Jeneratioon, de kjennichliche Priestaschoft, ne heilje Nazion, een butajeweenlichen Volkj, daut jie sullen de Vetraflichkjeit vewiesen von am, dee junt von ut de Diestanis jeroopt haft en sien wundaboaret Licht nenn, woone en de vegongene Tiet nich een Volkj wieren, oba sent nu daut Volkj von Gott, woone nich Metleet hauden jekjräajen, oba nu Metleet jekjräajen han. Leefste Jeleewde, ekj vemon die soo aus Framde un Utlenda, hool die von fleeschliche Lost, woone jäajen de Seel kjrieejen. Toom Nodenkjen. Dankboa to sennen en aule Loagen, soogoa wan eenem trigjjesat woat, un en aul de Proowen, lat ons daut wie onsen Ziel aun Gott siene Äwafluss hoolen, leewa aus aun wua wie kort komen. De Vesieekjungen doonen ons meamols derchsäwen, waut doa jefeelsmässje un jeistliche Krauft buen deit. Krakjt soo aus Muskjlen stoakja wausen derch Exercise, ons Gloowen deit sikj vedeepren, wan wie de Schwierichkjeiten em Läwen omarmen doonen, soo aus de Jeläajenheit, om dolla to wausen soo aus Jesus. Nem de Tiet dise Wäakj un doo die äwa Gott siene Bestendichkjeit besennen un sto en de Bewundrunk un woo wiet hee die jebrocht haft. Jäw die gaunz äwa to am un vetru, daut hee die woat de Krauft schenkjen, waut die fälen woat. Eene nu vetalde Ermootjunk. Ekj well nich de Stoot von de Welt. Ekj well Gott veharlichen en woo ekj räd. Ekj well Gott veharlichen en woo ekj räd. Ekj well nich de Stoot von de Welt. Ekj well Gott veharlichen en woo ekj räd, mien Auntrakj un woo ekj mie oppstalen doo. Ekj well met miene Henj schaufen en de Scheenheit to omarmen von de eefache, jeweenliche Doag. Ekj well leewen un ekj well met ne deepe Leew leewen. De Welt jeft Ea fa woo du die feelen deist un waut du velangen deist. Oba wua wudd de Welt sennen onen de Frues, dee to sikj selfst stoawen un fa Gott läwen? Om fa sikj selfst to läwen es toom sikj selfst unjadrekjen un fälen, oba toom fa däm läwendjen Gott to läwen es de jratste Frieheit. Praktische Oppgow. Hab ne stelle Tiet fa Gott vondoag, dise Wäakj, onen du no irjentwaut frajchst. Eefach die aun Psalm 46, Varsch 10 besennen un sie stell un erkjan, daut Gott Gott es. Twee, schriew dree Dinja opp, wuawäajen du dankboa fa best, toop met een Säajen, waut derch eene schwoare Tiet kjeem. Dree, doo die aun Hebräa 12, 1 bat 2 besennen un froag Gott, om die to halpen, dän Reis to ranen, waut fa die jesat es, met Jeduld un eene Entrajchtichkjeit. Woakjbuak-Utschnett. Toom Zeitungen schriewen. Woone Vesieekjungen ooda Träajesaten han jeholpen dien Gloowen un dien Charakta derchsäwen? Woo kaust du daut omarmen, om fa Gott to läwen un en sienen Jeist to waundlen dise Wäakj? Aunteakjens von Dankboakjeit. Schriew die dree Dinja opp, fa waut du dankboa best dise Wäakj. Fortschrettberecht fa dise Wäakj. Ekj näm ne stelle Tiet fa Gott von dise Wäakj un deed mie aun siene Bestendichkjeit besennen. Ekj schreef mie dree Dinja opp, fa waut ekj dankboa sie. Dankscheen. Gottes Säajen met junt aula.